Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Udin Seluang. Sekarang saya mau mancing ikan lembat atau pintit, bilang orang Banjar. Kita coba. Oke, kita di lubang situ mancingnya. Di sini guys. Kita coba guys. Ada sambaran guys. Ada sambaran guys. Mantap guys. Dapat satu guys. Lembat. Mantap guys. Mantap. Mantap. Dapat satu. Lumayan. Oke, ikuti terus. Bab. Oke teman-teman, kita sudahi dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuman satu ekor teman-teman. Jangan lupa tonton terus video saya ya. Oke, mantap.